Yuk, karena dedenya lagi sakit, batuk dede tuh. Gimana batuknya? Yuk ambil obat yuk, sini yuk dek. Ayo sini ambil obat, sini nih, wadahin. Sini bangun yuk, bangun. Sini ambil obat. Ayo dede, sini dek, di sini dek. Ini obatnya, sini dek. Dede, itu ambil minum itu sih. Sini, sini. Ini di sini di kulkas nih. Nih. Tuh. Ambil. Nih obatnya nih. Bawa. Oh, yuk sini yuk. Sini yuk. Bawa. Bawa nih. Obatnya Dede. Nih. Nah, karena dedenya lagi batuk, obatnya ini apa dek? Ini namanya daun apa? Tuh ambil sini, taruh, nanti dicuci. Daun saga. Daun saga udah cukup segini aja. Nanti dicuci. Cuci yuk. Cuci daun itunya, daun saganya. Cuci. Kasih air. Yuk sayang sana. Kasih air bawah. Ke sana yuk. Ke depan. Yuk dicuci yuk, dicuci. Yuk dicuci. Yuk cuci. Nah, pinter. Sini dek, di keran dek, dicuci dek. Ini deh, dicuci dek. Daun saganya dicuci. Nah, habis cuci bersih, nanti digodok dek. Saganya dek, ya udah dicuci, nanti kita godok ya buat obat batuk dedek. Ya, dimasukkan sini dek. Nah, ini cara herbal obat batuk. Nah, kasih airnya dek. Nah, kasih airnya 2 aja. Nanti jadi 1. Udah. Dek, nyalain kompornya. Ya. Kita tunggu dek, nanti obatnya ini dek udah mateng, nanti disaring dek buat minum, buat obat batuk. Nih. Nih. Pinter nih. Bukan yang itu sayang, yang ini. Iya, jangan diopok, diminum. Ini buat obat, buat dede, buat batuk. Yang mana? Hebat diminum obat batuknya lagi diminum biar sembuh. Iya, dadah dulu.